Lamsogo haino hai mangpili nai tongnai khapani takhuk tai bukhukrokno. Tini ni belai no uanama singchani mangpili kasai phaikha Korbuk sub division ni Jolaya ADC village ni Jolaya panchayat haba nogo. Belai no uanama singcha tei selengma singcha mangpili kasai phaikha chini mangpili ni bisingtwi khwlaiwi. Tini ni Jolaya amchaio Tipra Motha TTAADC ni chongmari paimani yagulo tini tongthokgwi bijoy misil chamani pandao nukjakha panchayat office nogono, hai khe ba haba nogono, panchayat ni je panchayat office ni je staff tongmani sebok khwlainai rok on duty o no borok Tipra Mothani bijoy misil no aro achogwi chalai tongmani mangpili swrai swrai no nugwi mankha chini mangpili ni bisingtwi khwlaiwi belai no uanama singcha. Tamo sebok khwlainai rok da office o kaisa political party ni bijoy misil no office to hai khe ba haba nogo achogwi chai mankha. Abo belai no swngmung kotor achaijak amchaini lukuni khao.